birthday avec moi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daniel. Happy birthday to you. Bonjour Daniel, Cathy, tout le monde, assemblés pour cette belle occasion d'anniversaire, 60 ans. Les 60 ans de Daniel. L'année dernière, quand on était à La Rochelle, Cathy nous a parlé de cette surprise qu'elle allait faire. Et malheureusement, ce n'était pas possible pour nous de venir célébrer avec vous. Ce soir, mais d'ici en Oklahoma, on était de tous nos cœurs avec vous et on te souhaite un joyeux anniversaire, les meilleurs vœux et une soirée remplie de bonheur. Happy birthday, Danielle. We're thinking of you today on your birthday or on your birthday party. And we hope you have a great time with all your friends. We're really sorry we couldn't be there. But we miss you and Kathy, and we hope to see you next year with the baby. So we love you guys, and we'll see you soon. A bientôt. A bientôt. Bonne fête. Alors, une petite chanson française pour faire rappeler tous les bons moments qu'on a passés ensemble à La Rochelle. Parlez-moi de la pluie et mon pas de beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage. Car le plus grand amour qui me fut donné sur terre, je dois vos mots étonnants, je dois un Jupiter, qu'il me tomba d'un ciel d'orage. Par un soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris de putois, allumer ses feux d'artifice, le son de sa couche en costume de nuit, ma voisine affolée. Réclamant mes bons offices, je suis seul et j'ai peur. Ouvrez-moi par pitié. Mon époux vient de partir faire son dur métier. Pauvre malheur, un mercenaire en train de coucher d'eau. Quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison à paratonnerre. Bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mis en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste, toi qui sèmes des paratonnerres à foison, comment as-tu planté sur ta propre maison? Erreur un peu plus funeste. Quand Jupiter alla se faire entendre, et recouvrer tout son courage, entre dans ses foyers, faire sécher son mari en donnant rendez-vous le jour.
Attendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux. J'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à recouvrir son à mettre les status, à lamier l'anamus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de mari avait tant fait l'affaire, tant mon douceur soit là de petit bout de fer. Il était devenu millionnaire et l'avait amené vers les cieux toujours bleus, un pays imbécile où jamais il ne pleut, où on ne sait rien de tonnerre. Tu feras ce que ma complainte a eu tambour bâton, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps auquel on a tenu tête ensemble. Il comptait qu'un certain coup de foudre assassin dans le mille de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble. Joyeux anniversaire!